stay up there. Thank you.
I
like that pitch. Alright, focus here now. Hold him out.
Thank you.
Down. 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 Down.
ไงพี่Oh, my God.
吃饭就没什么可能，就是猫也怕我们。
Thank you.
Good job, let's go. Good job. Good job. Good job. Good job. Good job.
the pitcher up in the box. Yeah.
God, Chris. There you go. There you go. Bro, Chris. Come on.
Yeah.